Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Знауыры районы Цъорбисы хъӕумӕ цӕг фӕндаджы иу хайыл райдыдтой капиталонӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Президент Гаглойты Алан бынаты бабӕрӕг кодта, арӕзтад куыд цӕуы, уый. Хуыздӕрты равзӕрстой дыууӕ категоримӕ гӕсгӕ. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады схорзӕхджын кодтой конкурс «Хӕдбардзинад у бӕрндзинады уӕлахиздзӕутты». Ног зонындзинӕдтӕ райстой алы къабӕзты профессионалтӕ. Хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд Санкт-Петербурджы уагъдцӕг ӕрвылазон форумӕн. Республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй стыр хъусдард здӕхт цӕуы хъӕуты цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Сӕйрагдӕр проблемӕтӕй сӕ иу у фӕндӕгты ӕдзӕллаг уавӕр. Ацы фарст ныридӕгӕн скъуыддзаг цӕуы Знауыры районы Цъорбисы хъӕумӕ фӕндагыл. Ам арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый бынаты бабӕрӕг кодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ сын скодта ӕвӕрццаг аргъ. Знауыры районы райдыдта Цъорбисы хъӕумӕ фӕндаджы фадыджы капиталон арӕзтад. Районы коммуналон службӕтӕ цалдӕр боны дӕргъы архайынц фӕндаджы бындур асфальт сывӕрынмӕ бацӕттӕ кӕныныл. Абон куыстыты фыццаг этапимӕ базонгӕ президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг федта ныртӕккӕ техникӕ активонӕй кӕм кусы фӕндаджы уыцы фадыг. Постаккӕнӕ фыццаг. Президент уӕлдай хъусдард аздӕхта куыстыты темптӕм ӕмӕ гъӕдмӕ. Фӕлӕ мӕнӕ мӕнӕ осодам дӕр, мӕнӕ сылгоймӕгтӕ дӕр фыццаг ныхос уыди ӕви фӕндаг, фӕндаг истогъдзӕн, зӕрӕгъуыды кӕнын, очидӕр хъуыды кӕны суӕвӕрты. Еуӕртӕ фӕсӕрдзмӕджы туннелы хуызӕн, уымӕн ӕмӕ чызджытӕ нӕ уидзохтон зӕгъӕн. Ена сисуча ӕмӕ йӕ бакодта. Мӕстеджы сытаджы росӕво. Уый дӕр фенджыстӕм. Кӕннод арыз хъуыддаг куы фенӕд, уый офтӕ кӕсын бойди, офтӕ уыди. Офтӕ нӕ уыди. Уӕртӕ рӕггы кусын чи лӕппутӕ мӕ фыдӕбон кӕнын, офтӕ нӕ Мӕ сын сӕрнӕкъомӕ зӕгъӕм бузныг. Odamızda teng довольны, hoş yazmanak şoferse, hoş fendak fevciste, Stetanın dart derucelis, nasmediyot kendisi mida сельсоветede, мӕнӕ нахистӕр куыдзӕво, оны дордой дарт тарафта кушиста. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ уый кӕй у Бехъмарӕй Хъорнисмӕ фӕндаджы арӕзтады дыккаг этап. Ивгъуыд аз куыстытӕ уагъд цыдысты Бехъмары хъӕуӕй Хъорнисы онг фадыджы, цыран асфальт ӕвӕрд ӕрцыд 2 километры бӕрц. Ӕппӕт куыстытӕн дӕр финанстӕ рахицӕн кодтой республикӕйы бюджетӕй. Это республика делает за собственный бюджет. Инвестпрограммӕйы куыстытӕ не сты. Ӕмӕ мӕ фӕнды форум дӕр чи фыдӕбон кодта, ошиоз дӕр мӕнӕ чи фыдӕбон кӕны, ӕвдонӕн иуылдӕр стыр бузныг зӕгъӕн. Фӕлтау гыццылгай, гӕппӕлтӕй гӕппӕлтӕй, фӕлӕ асфальт кӕнын райдайӕм, ӕхсӕхӕм нывӕрай йӕ бынаты. Асфальты хуызы. Мӕ адӕм уӕлӕ сулӕфыдысты. Ошиозвол мӕнӕ хам мошы хъӕубӕстӕн сыдомдтой мӕнӕ ӕви фӕуиджин. Мӕ фидӕнмӕ стеусыхсӕн дӕр сорос. Цъорбисы хъӕумӕ фӕндаджы капиталон арӕзтады фӕдыл куыстытӕ план кӕнынц 2 мӕйы ӕмгъуыдмӕ фӕуын. Фӕндаджы уӕлцъар фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты ӕмӕ асфальт куы сӕвӕрой, уый фӕстӕ дзы сӕвӕрдзысты рухсытӕ. Цӕрджытӕ бахатыдысты куырдиатимӕ, зӕгъгӕ, ӕдасдзинады нысӕнттӕм Бехъмар-Цъорбисы фӕндаджы фадыджы аразгӕ къуыппытӕ саразын, уӕлдайдӕр та ахуырадон уагдӕттӕм ӕввахс. Бынӕттон цӕрджытӕ арфӕ кодтой президентӕн хъӕуы проблемӕтӕм йӕ хъусдарды тыххӕй. Фарон нын баныфсӕвӕрдтат фӕндаджы тыххӕй, мӕнӕн ныхас кодтам. Мӕн стыр бузныг зӕгъын, кӕй ӕххӕст кӕнут уӕ ныхас ракодта. Мӕ дзӕбӕх ут, уӕ сӕрӕн бирӕ табу адӕм сты бузныг ерын. Президент ӕвӕрццагӕй саргъ кодта куыстытӕн, загъта, зӕгъгӕ, ныфс ис, фӕндагаразджытӕ сӕ разывӕрд хӕстӕ кӕй сӕххӕст кӕндзысты ӕмбӕлон ӕмгъуыдмӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Коцты Аида, Татта Таксана, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин йӕ къух бафыста Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн таможнӕйы кусджыты ӕмӕ сӕ бинонты пенси сифтонг кӕныны фӕдыл закон сратификаци кӕныныл. Бадзырды нысангонд цӕуы, цӕмӕй пенси снысан кӕнын йӕ бон уа кусӕг пенсимӕ кӕцӕй ацыд, уыцы компетентон органӕн. Банысангонд цӕуы, пенси фыст кӕй цӕудзӕн кусӕджы иудадзыг цӕрӕн бынаты. Уымӕй уӕлдай ма амӕлӕг кусӕджы бинонты уӕнгтӕ ӕппынӕдзух кӕм цӕрынц, уыцы бынаты компетентон орган снысан кӕны ӕмӕ фиды удӕгасӕй баззайӕджы пенси. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар ӕхцайы премитӕ, сертификаттӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй схорзӕхджын кодта конкурс «Хӕдбардзинад у бӕрндзинад-ы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ хайадисджытӕ. Конкурс уагъд цыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад акт расидыны бонмӕ ӕмӕ дзы хайад райстой хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уӕлахиздзӕуттӕ систы Бестауты Елизаветӕ ӕмӕ Уалыты Аслан. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады рабадты зал абон баивта йӕ карз официалон дипломатон суагъӕ удыгас эмоцитыл. Фылдӕр хатт ахсджиаг ӕддагполитикон фарстытыл кӕм фӕуынаффӕ кӕнынц, уыцы фынджы фарсмӕ бадынц республикӕйы фидӕн чи араздзӕн, уыдон. Конкурс видеоэссе «Хӕдбардзинад у бӕрндзинад», зӕгъгӕ, хистӕркъласонтӕн ссис хуымӕтӕджы сфӕлдыстадон хӕслӕвӕрд нӕ, фӕлӕ ма фадат сӕ ӕмбӕстагон позицийы тыххӕй радзурынӕн. Для нас было, с одной стороны, неожиданностью, с другой стороны, весьма приятно, что наши старшеклассники уделяют такое большое внимание такому значимому празднику, событию, Дню принятия акта независимости. Почему мы все это задумали? Во-первых, это у нас государственный праздник, и этот праздник, он неотделим от другого праздника, который напрямую касается нашего министерства. Это День образования МИД Южной Осетии. Это случилось 28 мая 1992 года. Поэтому эти два события для нас очень близки, очень важны. И еще раз вам большое спасибо за то, что приняли такое активное участие. Видеоконкурсы инициатор у Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады цур ӕвзонг дипломатты совет. Сӕйраг нысан у сӕрмагондӕй фӕсивӕды историимӕ зонгӕ кӕнын ӕмӕ сӕ ӕмбӕстагон хӕсы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнын. Мы очень рады, что вы все приняли участие. Это очень важное было такое небольшое мероприятие, не только с точки зрения того, что вот школьники узнали что-то новое об истории, но и с точки зрения того, что мы, в свою очередь, узнали, как вы смотрите в будущее и как вы видите будущее не только свое, но и этой республики. Хуыздӕрты бӕрӕг кодтой дыууӕ категоримӕ гӕсгӕ номинаци «Пользовательское голосование» хайадисӕджы хъысмӕт скъуыддзаг кодтой кӕсджытӕ социалон хызӕгты ӕмӕ райтынг ӕцӕг тох лайктӕ ӕмӕ ӕркастыты тыххӕй. Кӕройнаг хатдзӕджы фӕуӕлахиз дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Бестауты Елизаветӕ. Йӕ ирд ӕмӕ динамикон ролик фӕцыд интернет-аудиторийы зӕрдӕмӕ. Иуылдӕр тынг хорз дзырдтой, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ дӕр мах рамбылдтам мӕ мӕнӕ дарддӕр куыд загътат, сӕгӕйдӕр конкурстӕ Джедженис, ма мах дарддӕр дӕр ныфс ӕвӕрӕм, стараться кӕнджыстӕм. Иннӕ уӕлахиздзау та сбӕрӕг кодта профессионалон жюри, кӕцыйы скондмӕ бацыдысты дипломаттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Экспертон къамис аргъ кодта темӕ раргом кӕныны арфдзинадӕн, дзырды рӕсугъддзинадӕн ӕмӕ режиссерон ахастӕн. Тӕрхонгӕнджыты уынаффӕмӕ гӕсгӕ фыццаг бынат радтой Дменисы астӕуккаг скъолайы хъомылгӕнинаг Уалыты Асланӕн. Йӕ эссе къамисы уӕнгты зӕрдӕтӕ басаста йӕ ӕцӕгдзинадӕй. Бузныг, мӕнӕ ацы конкурс чи сарӕзта, чидӕриддӕр дзы бацархайдта, организатортӕн ӕппӕтӕн дӕр бузныг. Ахӕм конкурстӕ ныртӕккӕ нӕ республикӕйы сты тынг ахсджиаг кӕстӕр фӕлтӕры хсӕн. Бузныг мӕнӕ хайадисджытӕн дӕр, тынг ӕхсызгон мын у. Фӕццӕгӕн сымбӕлттӕ уыдзыстӕм. Иу хъуыддагыл хӕсдзыстӕм. Мӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ раст раст хъуыддаг у. Дарддӕр дӕр кусдзыстӕм, архайдзыстӕм. Дыууӕ уӕлахиздзау дӕр райстой дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы призтӕ конкурсы никӕцы хайадисӕг фембӕлды. Алчидӕр хӕдзармӕ ацыд министрады официалон сертификат ӕмӕ зӕрдылдарӕн призимӕ. Дипломаттӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй проекты сӕйраг хатдзӕг у уый, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны рӕзгӕ фӕлтӕр кӕй ӕмбары, нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад у исбон ӕмӕ йын хъӕуы ӕрвылбон дӕр аргъ кӕнын ӕмӕ хъахъхъӕнын. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны Уӕрӕсейы боны цытӕн байгом ӕвзонг нывгӕнджыты равдыст. Равӕрд дзы ӕрцыд 60 куыстӕй фылдӕр. Фенӕн сӕ уыдзӕн ацы мӕйы кӕронмӕ. Равдыстӕй нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Уӕрӕсейы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд Цхинвал фондз нывгӕнджыты къорды равдыст. Экспозицийы ӕвдыст ӕрцыдысты ӕрыгон нывгӕнджыты 60 куысты. Ӕххӕстгонд ӕрцыдысты алыхуызон техникӕмӕ гӕсгӕ. В этом году мы собрали порядка 60 картин в направлениях живопись, графика, фотография, компьютерная графика. И мы очень рассчитываем, что наше творчество, наше искусство вам понравится. Йӕ байгом кӕныны кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Григорий, ахуырады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Плиты Рима, стӕй Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Республикӕ Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. Университеты ректор Тедеты Вадим раарфӕ кодта равдысты уазджытӕн, банысан кодта, экспозицийы хайад исджытӕй цалдӕр кӕй сты университеты студенттӕ ӕмӕ йын уый уӕлдай ӕхсызгон кӕй у. Отдельно меня порадовали работы студентов нашего университета, студентов инженерно-экономического факультета. Прекрасные работы. Все работы, они прекрасны, но если мы уже знакомы с творчествами Марии Кокоевой и других наших маститых молодых художников, то именно сегодня меня порадовали студенты. А то, что Юго-Осетинский университет уже становится одним из центров культуры в Южной Осетии, это уже факт. И опять-таки это все благодаря вам, потому что именно благодаря вашим работам, благодаря вашему таланту о нас узнают все больше и больше, и всегда будем вам рады. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Республикӕ Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов банысан кодта, зӕгъгӕ, нывгӕнджыты сфӕлдыстад, ӕвзонг кармӕ нӕ кӕсгӕ, ӕвдисы рог ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ӕцӕг аивадон арфдзинад. Люди близкие по духу, которые видят мир, видят республику совершенно по-другому. Восприятие своего, своей родины, восприятие близких людей, восприятие всего. Я уверен, что пройдет 5, 10, 15, 20 лет, и это будут уже громкие имена. Мне всегда приятно смотреть на их работы, приятно смотреть, как растет мастерство. Мы должны гордиться этими людьми. Я хочу поздравить сегодня вас вот с этим прекрасным событием. Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаровӕн нывгӕнджытӕн йӕ цӕст бауарзта сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Мы знаем, как непросто творческим людям найти дорогу в большое искусство. И мы всячески стараемся и содействуем молодым художникам Южной Осетии. Я знаю о планах молодых художников в этом году провести выставку и в Российской Федерации. И мы, конечно же, всемерно желаем в этом удачи. Хотим, чтобы каждый достойно представил свои работы широкой публике в большой России. Ӕвзонг нывгӕнджыты фыццаг равдыст Цхинвал фондз ацыд 2021 фыццӕгӕм азы. 2021 дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ равдыстытӕ традицион ӕгъдауӕй уагъд цӕуынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты музейон комплексы равдыстыты залы. Ацы аз Цхинвал фондзы фыццаг хатт архайынц ӕртӕ ӕвзонг нывгӕнӕджы, Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студенттӕ Хъуылымбегты Кристина, Плиты Лана ӕмӕ Джиоты Руслан. Ӕрыгон нывгӕнӕг Джиоты Руслан ма у университеты ӕхсӕнадӕмон журналистикӕйы факультеты студент дӕр. Абоны равдысты уый равӕрдта ӕртӕ куысты. Я принес всего три работы. Они выполнены в компьютерной графике. Рисовать мне очень нравится. Меня особо увлекает именно уход в реализм и рисование разных людей, персонажей. Учусь я самостоятельно и учусь также в художественном училище. Нывгӕнӕг Плиты Лана нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонӕй дарддӕр ма ахуыр кӕны Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты дыууӕ хайады, инженерон-экономикон ӕмӕ психологийы факультетты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йын университеты равдысты архайын у уӕлдай ӕхсызгон. У меня, ну, волнительные ощущения, так как я первый раз принимаю участие в таком мероприятии. Ну, тот факт, что я показываю свои картины, ну, чуть-чуть меня пугает, потому что я, ну, может, я, как все художники, строга к себе, я думаю, что мои картины, они еще не такие, ну, хорошие, идеальные, чтобы их показывать, но я осмелилась и дала себе возможность чуть-чуть, скажем так, показать свои работы. Равдыстмӕ ӕрбацыдысты бирӕ аивадуарзджытӕ, уыцы нымӕцы фӕсивӕд дӕр, кӕцытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой равдысты нывтӕ. Мы вместе учимся. Я на курс старше, они на третьем курсе. У Руслана и Ланы Пливы заметные работы. Они одни из ведущих на своем курсе. Они очень хорошо занимаются, очень серьезно подходят к этому делу, особенно Руслан. У него талант, я считаю. Выставка, я думаю, что все, кто к ней подготовился, они большие молодцы, и для них это будет большой шаг, особенно для их будущего. Даст им такой очень хороший толчок. Я думаю, много людей могут их заметить, которые тоже будут вкладывать в них. Мадзал сарӕзтой ӕрыгон нывгӕнджыты сфӕлдыстадон иугонд, республикӕйы Россотрудничество минӕварад, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕххуысӕй. Равдыст кусдзӕн июны кӕронмӕ. Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад цӕттӕ кӕны цымыдисон программӕ 12 июнь Уӕрӕсейы бонмӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцӕудзӕн моноспектакль «Метель» равдыст, кӕцыйы сӕйраг роль сӕххӕст кӕндзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, советон ӕмӕ уӕрӕсейаг театр ӕмӕ кинойы актер Даниил Спиваковский. Стӕй ма Ставрополы хъазахъхъаг зарӕг ӕмӕ кафты паддзахадон ансамблы концерт дӕр. Дыууӕ боны нӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнджысты. Сема Моршеве фотовыставка дӕр ма уыдженис семӕ, уый уыдженис театры фойе. Зонӕм иуылдӕр Уӕрӕсейы бон мах сӕмӕ нысан кӕнӕм, Уӕрӕсейӕн махӕн бастдзинӕдтӕ ис алыхуызонӕй дӕр, афтӕ ма культурӕйы дӕр. Стӕй фӕлӕ рагӕй дӕр нӕ историмӕ гӕсгӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ нӕм уырыс алы зын уавӕрты ӕххуысы къух радары, фӕкӕсы нӕм, стӕй ӕрмӕст фӕкӕсын нӕ, фӕлӕ нӕ ирвӕзын дӕр фӕкодта, уый алчидӕр хъуыды кӕны. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ 12 июнь Уӕрӕсейы Федерацийы бон махӕн у стыр бон, кӕсел, мӕн ахӕм бӕрӕгбонон мадзӕлттимӕ ӕмбӕлджыстӕм. Санкт-Петербурджы уагъд ӕрцыд 16-ӕм ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон форум. Хайад дзы райстой 30 бӕстӕйӕ фылдӕр минӕвӕрттӕ. Интенсивон ахуырадон программӕйӕ дарддӕр ма хайад истой алыхуызон культурон мадзӕлтты. Ног зонындзинӕдтӕ райстой алы къабӕзты профессионалтӕ, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Форумӕй Плиты Олегы репортаж. 30 бӕстӕйӕ фылдӕры минӕвӕрттӕ хайад райстой Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг форум «Русское зарубежье». Архайджытӕ дихгонд ӕрцыдысты дыууӕ къордыл дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕмӕ лидертӕ. Санкт-Петербурджы ӕддагон ахастыты комитет ацы проекты вдисы ӕрмӕст куыд форум, афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд бынат, цыран алыхуызон фадгуыты профессионалтӕн сӕ бон у сӕ дӕсныйад фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ рӕстдзинад фехъусын кӕнын, кӕцы ныртӕккӕ, хъыгагӕн, тынг нӕ фаг кӕны. Форум кӕд фыццаджыдӕр ахуырадон у, уӕддӕр ахсджиаг у ӕрыгон ӕмзӕххонтӕн Санкт-Петербурджы рӕсугъддзинад равдисын ӕмӕ сын ацы горӕты тыххӕй куыд гӕнӕн ис, афтӕ фылдӕр радзурын. Растдӕр уый тыххӕй форумы культурон программӕмӕ хаст ӕрцыдысты экскурси Илья Репины номыл аивӕдты академимӕ, балц Эрмитажы театрмӕ, экскурситӕ горӕты, афтӕ ма Европӕйы иуыл бӕрзонддӕр бӕстыхай Лахта-центры 131-ӕм уӕладзыгмӕ схизын. Ахуырадон хай дихгонд ӕрцыд дыууӕ къордыл, иумиаг лекцитӕ ӕмӕ гом диалогтӕ нӕ нымайгӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзты къордӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йе ргом фылдӕр здӕхт цыд информацион фӕткмӕ. Техникӕтӕ ӕмӕ методтӕм, кӕцытӕй пайда кӕнынц нырыккон журналистикӕйы, уыцы нымӕцы аразгӕ интеллектӕй пайда кӕнынмӕ, кӕцы абон бирӕ фадгуыты у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. На форуме «Русское зарубежье» я была в секции СМИ, чему несказанно рада, потому что нам провели такие лекции, которые обязательно нам в будущем пригодятся в нашей практике, в нашей деятельности. Не могу не отметить именно, наверное, третье занятие, когда нам говорили про ИИ, ведь сейчас весь мир по нему сходит с ума, и нам реально лектор дал такие скиллы, которые классно будут работать, если в них углубиться и изучить их. И спасибо за это русскому зарубежью. Разамонӕджы фӕндӕгтӕ бындуриуӕг кӕны разамындыл, амалиуӕг кӕнынадыл, афтӕ ма хи равдисыныл ӕмӕ йӕ капитал рӕзын кӕныны хъомысадыл. Лидерты хаххыл хайад чи исы, уыцы делегаттӕн фадат уыд сӕхи ӕмӕ сӕ организаци равдисынӕн, фембӕлын Санкт-Петербурджы фӕсивӕдон активисттимӕ ӕмӕ иумиаг потенциалон проекттӕм сӕ хъуыдытӕ бавдисынӕн. Форумы кӕронбӕттӕны хайадисджытӕ бабӕрӕг кодтой Пискаревское кладбище, блокадӕйы рӕстӕджы Ленинграды хъӕбатырдзинады сӕйраг цыртдзӕвӕн. Ӕцӕгдӕр Владимир Высоцкий куыд зарыд, афтӕмӕй ам иунӕг сӕрмагонд хъысмӕт дӕр нӕй, ӕппӕт хъысмӕттӕ дӕр баиу сты иумӕ. Иумиаг ингӕнтыл нӕй нӕмттӕ, ӕрмӕст сыл фыст ис сӕныгӕныны аз ӕмӕ сӕ алыварс зӕрдӕхалӕн атмосферӕ цы уӕззау цау ӕрцыд, уый фӕдыл. Ленинграды блокадӕйы рӕстӕджы чи фӕмард, уыдоны номарынӕн уагъд ӕрцыд иу уысм ӕмырӕй алӕугӕ ӕмӕ дидинджытӕ сӕвӕрыны церемони. Форум официалон ӕгъдауӕй сыхгӕныны церемони уагъд ӕрцыд Румянцевайы номыл хӕдзары концертон программӕйӕ, кӕцыйы фӕлгӕтты хӕст ӕрцыдысты адӕмон инструменталон оркестры уырыссаг музыкалон уацмыстӕ. Кӕронбӕттӕны церемонийы алкӕмӕн дӕр фадат уыд раныхас кӕнынӕн, йе нкъарӕнтӕ раргом кӕнынӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъынӕн. Что касается форума, конечно же, во-первых, хочется сказать огромное спасибо, во-первых, городу Санкт-Петербургу. И сегодня мы наблюдаем в мире вокруг нас такую страшную тенденцию, что прошло всего 81, ну, то есть 80 лет, 81 год, мы отмечали в этом году. И посетив снова сегодня Пискаревское кладбище, как бы вспомнив всю ту страшную цену, которую заплатил в первую очередь русский народ за свободу всего человечества, это, мне кажется, самое главное напоминание, которое все мы можем получить на таком форуме, на таком мероприятии. Ахӕм фӕзуӕттӕ адӕмӕн фадат дӕттынц арӕнтӕм ӕмӕ мингай километртӕм нӕкӕсгӕ иумиаг проекттӕ аразынӕн. Афтӕмӕй кӕронмӕ бахӕццӕ ӕппӕт дунейы ӕрыгон ӕмзӕххонты чи ӕрӕмбырд кодта, уыцы форум. Ныр уыдон хорз зӕрдӕимӕ аздӕхтысты сӕ хӕдзӕрттӕм, цӕмӕй дарддӕр кусой ног проекттыл ӕмӕ сӕ парахат кӕной. Цоциты Фатимӕ, Плиты Олег, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Цӕгат Ирыстоны Чиколайы хъӕуы уагъд ӕрцыд ӕрвылазон республикон турнир боксӕй Павел Кирсановы рухс номарыны сӕраппонд. Уый фӕмард Сирийы йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Ерысты хайад райстой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй 160 спортсмены онг, афтӕ ма Белгородӕй дӕр. Не спортсментӕ тынг хорз фӕстиуджытӕ равдисгӕйӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Турниры уазӕг уыд боксӕй дунейы чемпион Денис Лебедев. Уый ӕвзонг боксертӕн ауагъта мастер-класс дӕр, бацамыдта сын боксы сусӕгдзинӕдтӕ. Ныфсджынӕй ма аккагӕй республикӕйы равдыстой Хуссар Ирыстоны боксы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ гом республикон турниры 13 ӕмӕ 14 аздзыд спортсменты хсӕн. Ерыстӕ уагъд цыдысты Цӕгат Ирыстоны Чиколайы хъӕуы. Нӕ республикӕйӕ ерысты хайад райстой 10 спортсмены. Уыдон рамбылдтой ӕртӕ сызгъӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ фондз бронзӕ майданы. Hordeg jakuttam команда дӕсывӕллонӕй ДЮСШ-йӕ Олимпӕй. Иуылдӕр хорз равдыстой сӕхи, иуылдӕр джах рабокс кодтой. Фӕнды мӕ рахицӕн кӕнын фыццаг бынӕттӕ чи ацыдис Гогоев Ричард, Хъуылиев Дмитримӕ, Зассеев Георгий. Ӕртӕ дӕр ауагътой фӕйнӕ ӕртӕ хылы, тыхджын соперниктӕ сын уыдысты. Иуылдӕр сӕ довольный баззадыстӕм. Гогоев Ричардмӕ, Зассеев Георгий ӕмӕ специальный призтӕ дӕр радтой. Кӕй рахицӕн сты ежегодный соревнование-иу. Аджы гӕнӕн уӕвгӕ алыхатт дӕр хайад райсын байдам. Алыхатт дӕр майдантӕ ӕрхӕссын байдам. Хорзӕхтыл тох кодтой алы регионтӕй тыхджындӕр боксертӕ. Конкуренци уыд бӕрзонд, фӕлӕ хуссарирыстойнаг спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Акодтой къорд ирд ӕмӕ ӕндыгъд тохы. Хыл кодтон весовой категория 50 килограммыл. Ӕртӕ хыл ауагътон. Фыццаг хылы досрочно первый раунд рамбылдтон, дыккаг хылы дыккаг раунды досрочно рамбылдтон. Ӕртыккаг хылы та визендар хылы димӕ кӕронмӕ уагътон мӕ единогласным решением рамбылдтон. Дыккаг хатт уыдтӕн уже мӕджы дыууӕ фыццаг бынат райстон. Ашы ерысты фыццаг хатт райстон хайад мӕ фыццаг бынат райстон. Дыууӕ хыл ауагътон. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, нӕ ерысты ма кӕй уыди Денис Лебедев. Хылы фӕстӕ нын раздӕр та загъта, касти нӕм, награждат нӕ кодта. Лебедев сӕм зӕрдӕмӕ куыд боксер дӕ. Алы уӕлахизы фӕстӕ дӕр лӕууынц мӕйгӕтты тренировкӕтӕ. Спортсменты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын майдантӕ рамбулынӕн баххуыс кодтой регулярон тренировкӕтӕ ӕмӕ хъомылгӕнджыты фарсхӕцынад. 57 килойы хыл кодтон, 14 азмыл сауы, ӕртӕ хыл фӕдӕн, ӕртӕ рамбылдтон единогласным решением. Ацы зындар мын уыди фӕстаг хыл, мӕ соперник уыди тыхджын мӕ зынтӕй ӕппӕты зындӕр уый рамбылдтон. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ тренертӕн, кӕй нӕ басӕттӕ кодтой мӕнӕ кӕнджы соревнованийтӕм. Ахӕм ӕмвӕзады ерыстӕ фадат дӕттынц канд призон бынӕттӕ бацахсынӕн нӕ, фӕлӕ ахъазты профессионалон рӕзтӕн дӕр. Афтӕ ма фӕлтӕрддзинад райсынӕн ӕмӕ тыхтӕ сбӕрӕг кӕнынӕн. Рӕзынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусынц, нӕуидӕр мӕ сӕ тренертимӕ ныхӕстӕ кодтой мӕ довольный баззадыстӕм, довольный мӕ ӕмбайдон. Мӕнӕ международный турниртӕм хъавӕм мах фылдӕр. Мӕнӕн ис мӕнӕ Белоруссиямӕ дӕр ис Калининградмӕ, кӕдӕмдӕрты нын стӕм хуынд. Мӕнӕ хӕумыты фӕнды нӕхи равдисынмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕттӕг кӕнӕм. Мӕхуыдтӕг уыдтӕн на первенстве России. Мӕнӕ нын Гагев Сослан выступать кодта в тяжелом весе. Мӕ дыууӕ бой ауагъта. Сборныймӕ систой довольный джын баззадыстӕм. Спортсментӕ цӕттӕ кӕнынц тренертӕ Куымӕридтаты Родион, Дзигойты Ацӕмӕз, Кокойты Ирбег, Цхуырбаты Сӕрмӕт, Гасситы Руслан ӕмӕ Гӕбӕраты Гамлет. Сӕ разамынадӕй хуссарирыстойнаг командӕ равдыста бӕрзонд фӕстиуӕг. Хуриты Дайра, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 11 июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ сӕст, уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 13. Дзауы районы бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы 12. Къуайсайы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы 11. Ленингоры районы бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 13. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 14 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.